Halo guys. Mana? Apa itu? Pesawat. Mana pesawat aslinya? Remote-nya mana? Mana? Tengok ayah. Mana nama remote-nya? Kasih tahu dulu sama teman-teman mana remote-nya. Nah, kasih tahu dulu remote-nya mana? Remote-nya mana? Mana remote-nya? Apa itu namanya? Apa itu namanya? Hah? Pesawat atau remote? Remote. Iya, ini remote-nya teman-teman. Kasih tahu dulu. Ini namanya remote control pesawat Abang L nih teman-teman bilang. Ini remote kontrolnya. Ini helikopternya teman-teman. Abang L baru datang kirimannya ini. Helikopternya warna merah teman-teman. Iya kan? Iya kan? Ayo. Ini. Mana? Itu apa? Apa itu? Lepas. Kita pasang lagi. Mana? Coba. Iya. Pesawatnya. Iya. Bagaimana ini? Mana? Bagaimana? Mana gambar pesawatnya? Itu. Iya. Itu gambarnya. Iya. Kalau pesawat aslinya mana? Mana? Itu. Bisa terbang dia? Iya. Tadi abang terbang kan dia? Iya. Iya. Itu juga. Iya. Apa bacanya itu? Juga. Pesawat bacanya. Iya. Ternyata pesawat tulisannya itu. Itu pakai bahasa apa itu? Bahasa Jepang itu, Bang. Bahasa Cina. Mana pesawat? Itu aja tulisannya kan? Mana remote-nya? Mana? Remote helikopternya Oh, itu baling-balingnya. Ada berapa baling-balingnya? 3. Coba hitung dulu. Nah, hitung dulu baling-balingnya kalau ada 3. Coba. 1. Mana satu lagi? 3. Datang lagi. Ini apa itu? Pesawat juga itu. Abang dapat dari mana itu? Siapa yang beli? Hah? Siapa yang beli? Kasih tahu dulu siapa yang beli. Hah? Om Irman yang beli. Enggak ayah itu yang beli. Iya, ayah lah yang beli. Oh, ini dia besar ini dia. Sapa dulu teman-teman. Halo guys, bilang. Ini abang dapat mainan ini guys, bilang. Iya guys. Dapat mainan guys. Iya guys. Iya guys. Duh, kok gitu guys? Kenapa itu? Cica. Ayo. Itu apa itu? Hah? Apa itu bro? Nanti jatuh nggak bisa dipakai loh. Itu apa? Apa itu? Remote-nya. Mana tempatnya? Nah, ini. Nah, ini teman-teman. Ini namanya Abang L teman-teman. Ini dia. Cawat. Oke. Sampai jumpa lagi teman-teman. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dadah.